Saluton kaj bonvenon al Keep It Simple Esperanto. Mi estas Becky kaj ĉi tiu video estas el la serio La alfabeto de Britio. Kaj hodiaŭ estas B. B estas baked beans aŭ bakitaj faboj. Efektive, bakitaj faboj originas en indiana kuirarto. La indianoj de Ameriko miksis kune faboj, acersiropo kaj la graso de ursoj en poto. Ili kuiris la miksaĵo en poto subtere. Britaj koloniistoj adaptis la manĝaĵon. Ili uzis sukeron anstataŭ acersiropo kaj ŝinkon aŭ lardon anstataŭ graso de urso. Ĉiu kolonio en Usono havis sian variaĵon de la recepto. Sed kio estas bakitaj faboj? Mi kredas, ke la nomo de la faboj, de la speco de la faboj, estas fazeolo. Ili estas blankaj kaj ili venas en tomata saŭco. Ofte la recepto havas multe da sukero kaj salo, sed mi preferas aĉeti la skatolojn sen plia sukero. Bakitaj faboj estis unu el la unuaj oportunaj manĝaĵoj, ĉar en tiu formo oni povas eksporti ĝin facile en la skatolo. La kompanio H.J. Heinz unue amasfabrikis bakitajn fabojn, kaj ĝi estis la unua kompanio, kiu eksportis ilin. Komence ĝi vendis la fabojn ekskluzive al la luksa vendejo Fortnum kaj Mason en Londono. En tiu epoko bakitaj faboj estis luksa produktaĵo. Ĉi tie mi montras la anglan matenmanĝon. Manĝi fabojn gravas, ĉar ili enhavas multan proteinon kaj fibron. Manĝi bakitajn fabojn malpliigas la nivelojn de kolestero en la sango. Kelkaj homoj suferas pli da gaso post manĝi bakitajn fabojn. Tio okazas, ĉar la oligosakaridoj en la faboj fermentas en la granda intesto. Do, ĉu vi konas bakitajn fabojn? Ĉu vi ŝatas ilin? Se vi volas vidi pli da videoj pri la manĝaĵo de Britio, klaku tie. Konsideru aboni al la kanalo kaj ĝis la revido.